Juju patturu turu, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-ot bekkunore welcome janang. Ei majo 19 tarigot Tripurar MLA Shambhulal Chakma te ekkan biret explosive statement diye. Te siyot te hoyede Bangladeshor Jonosonghoti Somiti, JSS, je Bharodor Changmaunore bhag gorelli, hoyekko manjore tenga didai JSS, je siun tarare use gorer, innocent manuchunore. Hoto manjor ghor hini dedon noi 50 lakh, 60 lakh tenga dinei. Jagai jagai sunuani harpari unore kine case-ot peladon. Ukil lodi je jate jigini ama manuchunor nange. Se ukil lodi fight guribatte tenga bile funding guribakke bile sittun ugulettun. Je tengagun tara manuje hola sola bijile tax lodon, bajpur bijile tax lodon, ikko sigon sagon ikko sakkon gaj bijile tax lodon. Se manujo mada mari murai tengagun anodon, sigun amare bhag guri dibatte hamot lagadon. Jiyen begottun dangor te MLA Shambhulal jiyen hoye ta statement-ot, siyen olode Tripura rejjor begottun dangor Changmar organization, Tripura rejjo Chakma Samajik Porishodor je netaun agon, tarare JSS use gorer guri te singiri ta bhasonanot hoye. Ei se bhasonano ugure, se issue-ano ugure je discuss guribatte mo loge Chakma Reporter-ot Suhas Chakma age, te olode Chakma Development Foundation of India-r founder. Welcome, Suhas da. Te mui je holung Shambhulal Chakma MLA Tripura-tun te ta bhasonot je explosive statement an diye je ase je Bharodor Changmaunore, especially Tripura je Rajya Parishador netaun agon, tara bisoy loine te Shambhulale hoye. Te ei siyot tor hi opinion, hi hobar age nai? Tor opinion, te statement ano. Shambhulal Chakma jiyen hoye, siyen do ekkan birat statement je Bharotot moddhe ekko bideshi organization jibe legally operate guri no pare, sibe interfere gurinei guri emon porjaye lungegoi je Tripura rejjot ekko elected member of Legislative Assembly hoda hoibar ba protest guribar, siyen noi dega jaide issue-an hottoman serious ekkan. Te mui iyen oi hom, je situation-an arise oye, siyen olode mane Chakmaunor as a jat, ami je attoghati ham guri, self destructive work jiyeni guri, siyenor ekkan nuo porichoy. Iyen Jonosonghoti Somiti jibe Bangladeshot tarar andolon gorer Jummo-unor behalf-e. Local Tripurar je community organization agon, siyeni interfere gorana, jiyeni loi tar Bangladeshor andolonor hono lena dena nei. Te siyen hinamai ekkan self destruction. At the end of the day, ikko MLA jodi hoda hode baddo oi, it means tui MLA bore politically tui harm goror. Te tui jodi as an organization se dhoronor political process-ot poroj, te Bangladi honde tui hinamai jata kolot pisto obe, mane process-ano tui seje jebegoi, te siyan olode Jonosonghoti Somitir obosta. Te JSS-otte siyan ekkan self destructive hinamai act. Arokkan jiyan age, siyan olode Tripura Rajya Samajik Porishod. Tumi je ikko foreign organization noi, netritte solor, siun mane tomar community maddhome ok. Siyano hinamai tomatte bohut khotikarok. Ek olode jonogonor moddhe jiyot Shambhulal Chakma clearly hoye tumi tenga hor, toma program ani tumi tenga lonei organize goro. Te se tenga hene etton, hene hor, siyeni ei dejor je hinamai laws un agon, siyeni puro completely violate gore. Te Tripura basi ijebe mui je hoda hom siyan olode Tripura jigun Chakma agon, tara hintu competent. Tui jodi icche Tripura jodi sacche oi, number of manuj jigune direct IAS ot, IPS ot padon, sochib level or officer oyon, IAS officer oyon, university poradon, Songkhebo 1 lakh, 1.5 lakh oleyo, they have access to best of the, you know, education. Manuchun develop odon. Te they do not need anybody's interference. Te Tripura Rajya Porishode je jinissan gore, jodi siyen sotto oi oi, it means tumi Tripura nijor manuchunore tumi underestimate gorotte. Te se underestimate-or process-anot je ekko organization Rajya Porishod hisebe gori utte, jibe mone goron, ibe bekkune mone goron amar jattor ekko hinamai songothon, tumi siyanoi hinamai dhongso gorla. Te ei senotte hongotte je entire haman age, JSS-or interference, ba Rajya Porishode jodi tarattun sahajjo loi thoi de oi, tomar je independence, impartiality, objectivity, Tripura manuj hisebe tomar je local area-r priority age, tumi siyanot destroy gorla. Te senotte hongotte iyen Chakma jador moddhe je attoghati ham age, siyanor protifolon best example olode iyen. Shambhulal Chakma te ta bhasonot aro hoye te siyot to bisoy loinei te ekkan hoye, mane to against-e je case file gotton, Tripurattun je hoyekko neta agon. Ei sigunore mane JSS-e funding gore parapang, ei sanne related te ta bhasonot hoye. Ta siyot jodi sanne ta ugure mane complain gora oyede oi, te tui to side-ottun hono hi action, plan of action age nahi siyen ingiri address guribatte? Sa, mui do hinamai ekko methodological person, te se je specific hinamai statement andi, siyen hinamai mui note guri loyong. Te se jinissani do trial process-ot ebo. Te bibhinno dhoronor process-ot ebo. Ikko bideshi organization ene jodi mor biruddhe ba onno jonor biruddhe, har mane mor biruddhe do no oi pare hoito, complain gore de, te siyen do subject to hinamai investigation, inquiry. Te siyeni hinamai mui nije legal opinion lom, mui legal opinion loi lai mor hi protection age, se jinissani hinamai mui sem. But yes, igo jehetu jonoprotinidhi se statement an diye, mane siyan hono lightly loi no pare. Mui bana ei jinissan hom, it has to be part of the entire process. Aro ekkan issue olode je ta bhasonanot te hoyede JSS-e India dene ba Tripura interfere gorelli, JSS-or interference age. Te ei se to hisebe tui hi mone gorot JSS-or tara manuj idu Bharotot hudukko agon ni nai? Siyen do mui actually hoi no parim, haron mui do Tripurat no thang. Mui do Delhi based, bekkune hobor pan. Not only today, it's almost, you know, 35, 40 years dhuri mui Delhi based. So I do not know. Mui je jinissan hobor pang, se jinissan olode Bharotot bana ikko guri manuj age, jibe officially JSS-or representative ijebe holai ebong tar own statement record age, sibe olode hinamai Karuna Lankar Bhikkhu. Te jodi hono investigation oi, hono ekkan jodi process oi de oi, te obviously he has to be part of that. Mui do hijabot onno hono Chakmare ba onno hono JSS-or manjore hoda no sunong, bile mui JSS-or manuj, te ki visa loi loi etton, hodo ki guri etton, mui do se jinissan hoi no parim. Te yes, je jinissan on record age interview, siyan olode Karuna Lankar Bhikkhu, te se bade do mui hinamai JSS-or manuj idu hi hojone agon bilinei mui no degong. JSS je India interference gorelli, te siyen tarar je movement age, odhikarotte sidu je tara lorai gotton, movement saladon. Te siyen idu jodi interfere sanne gorle tarar sidu hono, je tara goal an age, aim age, sini tara achieve guribar hono, achieve guri paribar bujo. Jodi sanne India interfere gorle ai, Bharoto sangon. JSS-or hi movement soler do mui hoi no parong. Mui je jinissan degong, se jinissan olode JSS-e te movement guri gurai CHT Accord sign gojje. Siyan olode tar achievement. Te CHT Accord implement guribatte jene je, tui jodi Bharotot Chakma uno issue ani interfere goroj, siyan do hono Bangladesh hono lena dena nei. Ultimately accord-tan jiyan age siyan do hinamai Government of Bangladesh-e guribo. Te JSS-ottun do mui hono dissatisfaction no degongor je accord-tan hinamai implement no or. Te jodi accord-tan implement no or, senotte jodi tara dissatisfied ola, tara sale andolon gollakkun, di dhoronor guri se dhoronor situation-ot hinamai ami degi. Ekkan olode either manuchchune ekhottano process-anottun nigile jeinei je andolon goron, othoba je accord-tan implement no goror, siyen tui kanuni torikadi court-ot jeinei je implement guribar sebegoi. Te tui jodi ikke sach, Jonosonghoti Somiti do hinamai Chittagong Hill Tracts Regional Council-ot power-ot age. Last je 26 years age, tara do hono khomotattun nigili no jandoi. That means they are integral part of it. Te ei jabot do mui no sunilung bile ei provision ani age, iyeni implement no or. Iben law-t de age, law iyen provide gore, te siyen sorkare implement no gore, te senotte mui court-ot jem, te siyeno mui no degong. Te senotte JSS je jiyeni gore, siyeni Chittagong Hill Tracts-ot manuchunor je movement-an age, Bharotot tara jiyeni gotton, siyeni loi hinamai onno loi ganani, iyeni olode hinamai Chakmar pachchot village politics-ot hinamai sumine sumi interfere gorana, harbari olana, iyen mui je hodan hoyek din agedi hoyong, di tin din agedi. Siyen ekkan reflection. Chakma-une, jigun Chakma-une tha, mostly tarar entire concentration-an olode more honna honna mo community support gorer. Te goda energy-an tara felonde olode hinamai more honna Chakma-unor moddhe support gorer. Tore hinamai 100% support gorleyo siyan matter no gore, jibettun tui odhikar lobe. For example, Government of Bangladesh. Ek somoy Jonosonghoti Somiti undisputed organization olo, bekkune hinamai support gojjon. Sekke hono farak pojje? BJP Government of Bangladesh farak no pore. Te senotte ei je waste of time jiyan age, mane ete support gorer, ete support gorer, siyan olode hinamai hi hobo? Mane bana Chakma-uno moddhe tui neta hole patte, odhikar rokka guri patte noi, odhikar ani patte noi. Odhikar ani patte olode tor je opposite party age, tui sigunottun, sigunottun tui hinamai fight guri patte. Te siyan hinamai tui jodi bohut jagat degocche, actually se jinissan manuchunor ekkan concentration olode more honna community support gore. How does it matter? Tore support gorer ni no gorer, tore bekkune support gorleyo matter no gore do. Te senotte hinamai ei je iyeni age, tara jiyeni gotton Bharotor moddhe, siyan olode tara Bharotor je Chakma somaj age, siyanore absolutely undermine gotton. Haron Bharotot do hinamai manuj agon do, jigune ei dejor politics bujon, ei dejot elect odon, ei dejor court kachari sinon, ei dejor court kachari including Supreme Court-ottun hinamai odhikar andon. Ecche tui jodi Bharotot sacche oi manuj, mane member of hinamai Legislative Assembly serve gotton, minister odon, bibhinno dhoronor national institution-ot serve gotton, Supreme Court-o judgment agon, se dhoronor manuchunore do, you know, tui se process-ani hoi no paros, and you are trying to, hinamai, hi hobo, interfere and influence. Te siyeni olode actually, hinamai, danni her jari jari nijore nije khoti gorana. Mor next question-an, jiyan tattun pujori rakhsen, siyan olode Tripurat ami ekku delong, ekku nuo gabujje joda form oye. Te iben to ugure aro bage tuiyo bile mane sanne organization banei loi guri bak gorot sini guri aro bagan. Te to ijebe ekkunu Bharoto Changma unore asole honna bak gore, se tor hi views? Jara mo biruddhe allegation lagan, siune olode mije hoda hode. Goda life-an bohut Chakma neta organization agon. Tara life-an spend gollakke olode bana odhikarotte andolon guribatte noi. Bana Suhas Chakmare hene blame guribo. Mui hi? Mui jene je bak gottung. Mui olonge ekko hinamai individual. Gai gai mui ekko manobadhikar songsthat ham gorong, mui manobadhikar kormi. Te sei hisebe mui hodokkani violation jale mui intervene gorong. Te sei je success-an ano, siyanor chokkusul oni oi manuchune ei jabot allegation lagadonne olode Suhas Chakma hinamai manuchunore hinamai bak gore. Te ikke je Tripurat je gabujje joda bo olo. Te siyan tara hinamai hi gabujje joda ikke bak oyede? Obviously not. Ei gabujje joda bo hinamai bak obar agedi do hinamai Rajya Porishode hinamai Tripurar je milo joda age, je existing milo joda bo age, se milo joda bo biruddhe jeinei je arekko hinamai milo joda Rajya Porishode banei di. Te Tripurat first bangon honna suru gojje de? Tripurat first bangon suru gojje de olode hinamai Rajya Porishode. Mile olode lode loi. Te jehetu buro manuchchune siyan degadon, obviously gabujiyune follow guribak, te gabujiyune jekke follow guribak, te sekke hinamai chatroune hinamai follow guribak. Te jekke odo hi hojone jodi nije ekkan hinamai aspiration lode loi ba dimot oni oi form guribakkoi, tara hobakke Suhas Chakma hinamai iye hinamai bangi jai. Te iyanot hinamai hi hobo, ei je JSS-or manuchchune ela, tara continuously campaign guri ela. Hi campaign guri ela? Suhas Chakma jat bhag gore. Suhas Chakmattun jat bhag gora no pore. Hokke suru oye? Suru oye de hinamai Arunachalo case-anottun. Jehetu CCNC Prize Committee manuchchune more technical, financial ba hinamai onnanno legal expertise ani lon, te senotte. Te Arunachalot hi Citizenship Rights Committee biruddhe mui organization khara guri donge? Sibe jodi oi thai de oi, se organization sobcheye tara hinamai khara guri donde olode Bizu Melat jekke 2013-ot hinamai Agartalat meeting oye. Agartalattun meeting oi, jekke hinamai je APCSU satro une jiyon, te sittun hinamai ologode hinamai TCS oi milinei mili, TCSF une genuinely jiyon de hinamai culture-an fele batte, te se poredi degilakke sidu ikko hinamai hi hobo, arm group porjonto oi Arunachal Pradesh Deprived People's hinamai Front. Te ei je bibhinno dhoronor organization Arunachalot sristi oyon, Citizenship Rights Committee biruddhe, sigun hi Suhas Chakma create guri dede? Technically speaking, Subimal Bikash Chakma mo loge elode. Ami citizenship rights movement suru gojji 91-ot. Te se pore jidukkun organization ecchon, sigun do hinamai Citizenship Rights Committee biruddhe ecchon. Te siyen hi Suhas Chakma bhag guri dede? Suhas Chakma no hono te bhag guri dede. Te je hono jagat jodi hono organization sristi oide oi, goda life-an hinamai hadi lokke olode hinamai bana Suhas Chakma biruddhe campaign guribatte. Se effort-tan jodi Chakma jador rights-otte, protection-otte tumi jodi hadi da, jat bohut unnoti olo. Te mui jodi Citizenship Rights Committee-re support gojjong, mui hi khoti gojjong? Citizenship Rights Committee-te ekkan case no mare. Te tumi jealous hitte? Te ekhono porjonto Arunachalot bek case-ani ami jitte, I don't want to tell you this. Te tomar Suhas Chakma jodi case-an jodi jite de oi, manuchunor odhikar ane de oi, te sekke hinamai ei hi hobo, tomar jealousy hitte? Ekkan karonotte. Jehetu mui ekka hina manuchunottun sele professional, mui full time basis-e janong, gorong, te mui jodi hinamai due diligence loi, basic jinisani bujinei mui jodi follow up guri mui jodi jidonge oi, o, te popular oi gelo goi. Are mui do hono Arunachalot do no jangor, mui do hono Tripura do no jangor, mui hono Mizoram do no jangor. Manuchune mo idu ene hinamai jekke victim une eba, mui sekke interview goronge, intervene goronge, mane hi hobo, National Human Rights Commission court-ot jeinei. I never wanted to become a community leader. Senotte do hinamai hi hobo, mui hono din hinamai hono community organization-or nange ham no gorong. Even Chakma Development Foundation nije think tank. The moment you say foundation, sibe hono harore represent no gore. Sibe ekko hoyekko manjor hinamai organization. Te ei senotte je hodan, je bhag goranan hinamai Bharotot age, se bhag goranan hono hinamai ami jara idu movement guri, ami no guri, amar time nei siyeni guribatte. Te siyeni honna gore, ikke Tripurat hinamai je MLA Shambhulal Chakma hologi, hinamai Rajya Porishodore hinamai tenga didi saladon, iyen gotton, ubon gotton. Amattun do sidikke resources nei do. Ami siyeni gotton. Te senotte bek jagani jiyeni hinamai ei manuchunore divide gojjon, siyan olode hinamai, at least Bharotot, siyan olode hinamai, ei je Jonosonghoti Somiti manuchune agon tara gojjon ti. Idu manuchune hinamai no goron. Mui do ei hoda no hong. Jodi Jonosonghoti manuchune Arunachalot, Tripurat manuchunore influence no gottak, tara do hinamai noye sino, tara mo biruddhe hitte protest gottak? Mui sidu jeinei je hono local affairs-ot mui hono interview no gorongoi. Arunachalot first time jeyong in 2022. Tripurat first time jeinei je hoda holung odiye 2022 customary law onujayi. Chakma Development Foundation of India jekke Chakma-unore foreigner hisebe allegation gotton, sekke Suhas Chakma nam no elo. Se arekko staff-e CDFI-ttun dede. So, Mui hubot sene je hon meeting gojjong de hal loi jabo. I don't do that. Mor iman siyan noi do. Mui jodi je victim-une daksa, I take care of them. Mo next question an jiyen pujor guribar sem, siyan olode manje honne, tore aro laganne ati mane sideline guri ai. Te JSS aro UPDF hoda jodi ami hoi di oi, te siyanot toyo dibe group-ottun toi ha sinni ba ha sideline nei? Mui hono hittedi side no long. Mui olonge ekko human rights activist. Te Chakma-une jehetu tara hi hobo, duniyanot simito, tara mone goronde mui siyot side long. Siyen Arunachalor khetre oi pare, Mizoramor khetre oi pare, Tripurar khetre oi pare, Bangladeshor khetre oi pare. Hintu manuchchunottun je jinissan bujana uchit, se jinissan olode mui hono political party-re support no gorong. Iduyo, Bharotot. I remain politically neutral. Vote dede hoyto mui di parong as an individual iye. Hintu mui hono political party-re mui support no gorong. Ekkan olode siyan. Te onnanno organization-or khetreyo I do not take sides. Mo idu je jinissani eje, siyeni olode human rights violations. Te human rights violation siyen jodi JSS-e hodai di oi, tara jodi me important mone goron, bole Suhas Chakma amare help guri paribo, ama case-ani sekke mui intervene guri, te mui hono JSS-or pore noi, mui hono victim-unor pore hoda hong. Te siyot jodi UPDF-e jodi hinamai hi hobo, ejede oi, tara jodi human rights violation de, I have nothing to do with UPDF. Kintu jodi siyen human rights violation olode oi, mui human rights violation mui hinamai intervene guri. Te Chakma-une tara mone goronde mui JSS, UPDF, ei pokko, ui pokko loi. Look, tumi mui hi gorong hoi no paro. Mui just ekkan hinamai tomare idea dibar sande. Mor je office-an age, mui jekke hinamai 2003 independent organization hullo. Sekkettun dhuri mui jodi dongi oi, mo office-anottun Maldivian Democratic Party iyottun saliye office. Maldivian Democratic Party ar Government of Maldives, jekke Abdul Gayoom elo, mui nije foreign minister loi meet gurinei guri mui track to diplomacy gocchi. Mui hinamai Nepalor je pro democracy movement age, jekke 2005-ot hinamai Raja hinamai Gyanendra hinamai took over gocche, sekkeyo pro democracy movement-un bibhinno organization-ottun hinamai India-ttun saliyon, including mo office-anottun. Te sekke mui tarare help gojjong. Se poredi jekke hinamai Nepalot hinamai sorkar collapse oye, Maobadi-un jekke power gocchon. Se muhurte mui bohut track to diplomacy between Government of India ebong hinamai je Nepal political party-un agon, mui se jinisani guri dong. More nije hinamai Thai party-ttun, Thaksin Shinawatra dolottun hinamai Bangkok-ot hinamai ei hi hobo, invite gocchon. Te invite gurinei guri mui sidu jiyong, mui Geneva-t tara program hinamai guri dong, speaker of the hinamai Thai parliament jiyong. Mui I still have access. Ei je hodani holo. Even hinamai hi hobo, tui jodi Bharotot saj. Bharot sorkare hono NGO activist-ore tar mediator, interlocutor hisebe appoint no gore, except Suhas Chakma, officially Suhas Chakma, Mizoram Bru Displaced People Forum. Te mui idu hinamai, I have a human rights activist, bekkune ejo. Te siyot icche jodi human rights violation oi diye, mui idu Meitei-une eba, mui idu hinamai hi hobo, Kuki-une eba, North East-ot jiguno organization age, Bharotot jiguno organization age, they still come to me. Te senotte mui idu je jinissan eje, please, I do not take anybody's side. Mui bana ekkan jinisot side longe. Siyen olode victims of human rights violation. Te se victims of human rights violation-ottun long hine manujor problem oi diye, ebong mui jekke Tripura Rajya Porisodo customary law ugure hoda hoyong, mui hoda hoyonge victim-unor perspective-ottun. Jigune hinamai hi hobo, fine impose gora hadon, thik bhabe bichar no padon, ebong emon dhoronor administrative setup establish gotton, jiyeni, ebong emon dhoronor provision agon constitutional baire. Te mui jekke hoda hoyong, se as a Chakma, as a victim, mui ebong bagi manuchune se perspective-otte. I do not take sides. Mor se side lobar somoy nei, haron mor victim-unoi hinamai hi hobo, jigun victim agon, mui sinore time dibore noi. Te senotte mor side lobar se jinis somoy nei. Ekkan important iye, MLA Shambhulal Chakma je hoye siyottun nigile, seta olode Rajya Porisodo ugure balokkani aro Rajya Porisodo ugure ecche. Ta ei sini hono Rajya Porisodor mane hi gorana usit? Je ta ugure edokkani aro ecche ekko public representative hobbi. First of all, olode mui mone goronge Rajya Porisodor jigun neta agon, tarattun hina moral responsibility lonei loi resign gorana uchit. Debjan Chakma, president, ba hinamai Rajya Harbari, ebong tarar je Haridang Certificate Chakma, jigun executive committee manuj agon, sigunottun resign dena uchit, moral responsibility lonei loi. Ebong mui ei jinissan mone gorong, Shambhulal Chakma je allegation lagi, there should be independent inquiry by the government of Tripura. Ultimately, ikko jodi heno bideshi organization, ikko community organization ode interfere gore lite, ebong siyen ikko elected member of Legislative Assembly hotte, it should be subject to independent and impartial inquiry. Te se independent impartial inquiry guribatte gele do tarattun power-ottun tara uchit noi. Haron tara siyottun interfere guri paron. Te senotte mui je jinissan mone gorong, inquiry ok no, tara hono moral authority nei, se jinissanot continue guribar. Te senotte hinamai mui mone gorong, jodi laj thaide oi, jodi hono ekkan morality thaide oi, tarattun hinamai immediately hinamai resign gorana uchit. Rajya Porisode do ta ugure case gocche, complaint gocche, Home Ministry, even court case gocche na jani. Ta ei sini deal guribatte tui honukke plan nejor nai? Mui jiyan nejangor siyan do open, haron mui Bharotot thang, Bharotor nagorik ijebe, idu je constitutional provision an age, idu je legal process an age, je offense ani oi, mui siyeni mane legally deal gurim. Te senotte tara jokkani complain gojjon ba molloi je iyeni gojjon, siyeni mui hinamai hinabo legally deal gurim. Initially bohut manuj agon, mui jara biruddhe hinamai case guribar no sang, hintu case gotte baddo oyong, haron mane somewhere mane accountability tha puribo. Ba tumi jodi use otte oi, ba tumi jodi nijottun gorotte oi, siyan do mui hoi no parongor, siyan do just mane ekkan mere allegation. Mui do tumi nijottun conviction loi goror, na iye goror, manye hodale goror. Te siyan it has to be established in the court of law. Te senotte hina mui hi hobo? Mui mo ijebe mui court case gorongor ebong gori thim. Te mui jiddur hobor pang, mo bade jara hina mui hi hobo complain gora hino, tarayo hina mui appropriate hina mui legal action hina mui nejadon. Te obviously amar some level of hina mui hi hobo progress obo, ebo legal process ani suru noi. Te recently hina mui, mui aro ekkan hina mui hi hobo legal notice peyong, jiyan completely defamatory, jiyot hina mui hi hobo Debjan Chakma, Debjan Chakma, Rejjo Harbari ijebe, Santi Bikash Chakma, Rejjo Harbari ijebe, plus Biman Jyoti Khisa. Tara je mo biruddhe je hina mui mitte gurinei guri defamatory publish gojjon, jiyanot tara hoyonde custom mui bile anti Chakma, mui bile honikko Chakma article likki siyan mone olode na age mui likki dong, jiyan completely mitte. Ar tara likkone hinamai customary law bill-o jibe andon, siyan bile hinamai illegal immigrant-une hinamai iye oppose gotton, hitte se bill-o jodi support goronde oi, Bangladeshot bile Chakma eni settle no oibak. Te ei jinisani bekkani defamatory. Te senotte hinamai hi hobo, je legal process an age, mui siyan hinamai mui action nijim, and I will not hinamai hi hobo stop till it reaches the level of verdict. Mor hono farak no pore, mor any given point of time NHRC idu non hole 500 hoide 1000 case pori thai. Supreme Court-ot do hinamai seran case still pending age. 2019 Suhas Chakma-tto case tinan peba, 2020 ole ekkan peba. So I have number of cases pending all over the hinamai country. Te siyot jodi mor hinamai mui jodi case gorong, mor hono farak no pore. Mor hinamai legal firm age, mui siyot retention-ot rage pang, te mui siyot ekkan case dile mor hono osubidha nei. Te I will fight it out. Ar iyot jodi hiyo jon conspiracy guri thande oi, siyen jodi evidence-ot ejede oi, mui hintu sigunore no sarim. It doesn't matter whoever they are. Ainor urdhe ei dejot keyo jon noi. Siyen Prime Minister ok, ba Prime Minister office-or hinamai hi hobo, Cabinet Secretary ok. Including judge-un porjonto hinamai above the law noi. Te hiyo jone jodi goron de oi, hinamai obviously mui jodi evidence pang, I'll take appropriate action. Ami already interview anar sejot lungegi. Te bego last, hono message age nai Bharodor jidukko Changma neta agon taratte? Bana Bharotot keno, pittimit jigun Chakma neta agon, samajik neta agon, taratte ekkan message olode, manjore ninei, manjo hamani ninei jealous feel no gojjo. Manjore ninei ba manjo hamani loi jodi jealous feel gorode oi, tumi honodin ham guri nw pariba. Mui je jinissan degongor, siyan olode mui jekkettun dhuri hinamai human rights activism suru gojjong, 92, 93 tun dhuri. Ek dagi manye just bana jealousy an loi goda lifetime an tara spend gorlak. Te se lifetime an jodi spend no guri, mo biruddhe campaign no guri, jodi hinamai hi hobo, jador sarte gotta bohut rights advance olun. Mui even porjonto dekko, mo biruddhe benami publication nigile no bolai hinamai ligi thak. Te sekke mui sojjo gojjong. Hintu ek certain point of time mui decide gojjong, mui se jinisani ar sojjo no goribar. Hitte siyeni jodi tui sojjo gorocche oi, tara mone goronde hinamai hi hobo, are ete hinamai dorar. Please monot ragiyo. Ei sarbobhoum dejot hiyo jone harore no dora. No, hiyo jone harore no dora. Te idu jodi hinamai hiyo jone jodi siyan goronde oi, obviously hinamai mui hinamai suitably action nejei. Hintu je jinis proyojon olode, tumi Suhas Chakma biruddhe campaign gurinei guri iye jabot hi pelode? Suhas Chakma hi honodin Arunachal manuchunore khoti gojje na? Ekkan case-o ajje na? No are to. Te molloi hono effect diye de? Mizoramot do molloi hinamai hiyo jone effect diye de? No. Te Tripurat hiyo jone effect diye de? No. Bangladeshot hiyo jone effect diye de? No. Te tumi hitte bana campaign guri guri thagode hinamai hi hobo Suhas Chakma edikke edikke. Bohut manye including Tripura ikke de bujodon de je tara use gora hi. Goda jonommo do more no dekki guri tumi hotte Suhas Chakma hinamai harap harap. Mui tomare eni gojjong, tumi mor sehara no dego. Ikke YouTube ecche, eni social media ecche, eni tumi degotte. Otherwise tumi me jibonot no dego. Te mui hare hi khoti gojjong? Hobakke hinamai Suhas Chakma hinamai hi hobo, jat bijiya. Ekkan proof dege do. Ekkan proof Home Ministry je ami je foreign fund pei dege do, jiyot hinamai ami hinamai Chakma-unore project gurinei guri tenga hinamai anni. Ami siyeni no guri, tara nije han, nije tulon, jonogonottun chanda tuli tulai goron hine hinamai duchan dedon hine olode Suhas Chakmare, jahate tui same level-ot hinamai hi hobo, eje para. Suhas Chakma hon issue ani loi deal gore, hi loi deal gore, tumi hobor no po. So why do you feel jealous? Mui to tomar loge oi. Meaning, after all, I'm leading a secluded life, Delhi. Ta mui somajje halloi milong, mui halloi hare jeni je campaign gojjong udi. Mui hoi dilung do. Mui Tripurat bana ei jabot hinamai hi hobo, diyen meeting gojjong. Ekkan olode customary law, ar inle hinamai CHT ugure je conference olo siyot, bujo? Arunachalot jeinei je hinamai ekkan, Mizoramot diyen, Golden Jubilee lokke invite gojjon, Silver Jubilee lokke invite gojjon. I am not there with the community. Ta tumi hi hinamai movement gorotte? Jotokkon porjonto ei jealousy ani fele no pariba, totokkon porjonto tumi santi peta no pariba. Manjore character jekke assassinate guriba, sekke manye hinamai self defense gotte baddo. Mui hono hitte jene je harore case do no gorongoi. Mo biruddhe case goron hini, siyen Arunachalot ok, Tripurat ok, je hono jagat ok, sekke tara mui hinamai retaliatory action nejangoi, more defend guribatte. Hi hojone do hoi no paribak ete jene je unnecessary hinamai complain goriloi. Te senotte hinamai last message-an olode, ei dhoronor ham, campaign, individual centric gurinei guri tumi hinamai bad do. In fact, hinamai hi hobo, Bangladeshor hono organization Tripura, Mizoramot, Arunachalot, Bharotot tara je internal infrastructure ani age, siyen loi interfere gorana uchit noi. Jodi parode oi, Bharat sorkare hitte citizenship no de, siyenore condemn gurinei guri Jonosonghoti Somiti, UPDF ba jiguno organization agon, tumi raise goro na. Bharotot jiguno organization agon, Hill Tracts-ot je manobadhikar longhon or, Hill Tracts-ot je CHT hinamai hi hobo regulation tuli fele de, Hill Tracts-ot je hinamai hi hobo peace hinamai agreement jiyeni implement no or, siyeni biruddhe hinamai tumi tulo na. Te siyeni biruddhe no guri no guri, sei critical issue-ani no guri no guri, are iyun ama manuj, ubun ama manuj, ei je hinamai ideologically iyun mo manuj, mo indi ele undi no jej, ei sei rejjo pire ene je narrow dristibhongi age, huo bengor dristibhongi, ei se huo bengor dristibhongi ar Chakma jattore hatte. Tui jekke hinamai huo bot thebe ni, bengo, jekke uguredi sai, te mone gorede hino surjoan ar sanano hinamai huo bo bidire. Chakma neta une jodi se huo bengottun eni goda reality an jodi sene se tarar strategy, tarar vision palti no paribak, ikke je harap obosthat agi, sittun bej harap obosthat puribo. Te at least mui je jinissani sei ejongor, mui senotte hongor victim unore. I do not have to interfere. Motto jodi hono ambition thede bile mui popular om, me manye hotte bak, guribak, mui senotte mui bek jagat jeinei meeting gorlung noi. No, mui se no gorong. Mor siyan hono aim noi, mor se uddesho an noi. Mor uddesho an olode victim unore mui help guri to the extent possible. Ar siyan jodi no parong oi, mui mo loge mui thim. Mo idu victim une ejon de, mui hono victim une idu no jang. Please understand. Siyan Chakma ok, non Chakma ok, political party ok, tara mo idu ejon de. Even at times mor jodi expertise thai de oi, siyan me National Human Rights Commission e hinamai bojebo, bile tui member of the core group. Mor jodi lage de, Bharat sorkare hobo, you become the interlocutor, tumi ei haman guri pariba. Te senotte Chakma neta unor je somossya an age, siyan olode huo bengot thenei te ei siyot mane hajor guri gurai. Ei siyot oi hinamai mosgul mosgul oi age. Bek Chakma neta une hinamai mese bana tai hinamai sidikki guri hinamai agon. We need a world view, jiyan hinamai Chakma somajor baire jai. Te se jinissan icche tui jodi sacche oi, Jonosonghoti Somiti hinamai di no pare. Ebong Tripura Rajya Porishod-eyo di no pare. Bohut jagat siyen di no patton hini Changmaunor ei durgotir obosta agede, hitte ami hajor huobottun nigili no paritte. Thank you so much, da. Te ecche program ani iyot sej guribong. Te bekkunore arekkola juju aro pattor juju.